Olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Dr Lazarus McCarthy Chakwera Loweruka lino pa 23 March 2024 adauza mtundu wa Amalawi kuti maboma 23 pa maboma 28 a dziko lino la Malawi kukhala kuli mavuto a zakudya pamene pachizungu timati food insecurity. Ndipo iwowa adanena kuti pafupifupi anthu 2 million ndi amene atakhudzidwe kuno ku Malawi ndi kusowa kwa chakudya ndiponso adapempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe akufuna kwabwino kuti athandize pa mavuto amene atigwera kuno ku Malawi makamaka pa nkhani imeneyi ya kusowa kwa chakudya. Ndiye lero tabwera ndi bambo Stark Chimalizeni amene akufuna kuika maganizo awo pa zimene adanena a President Loweruka lija pofuna kuwakumbutsa kuti ku Parliament masiku 2 atatu apitawo olemekezeka bambo Sameer Suleman adayima m'Parliament kulidzudzula boma la Tonse Alliance kuti ku nkhokwe zathu za chimanga kulibe ngakhale thumba limodzi. Koma mmene amakamba zimenezi ku nyumba ya malamulo, mkulu wa nyumba ya malamulo olemekezeka a Catherine Gotani Hara adayima ndikuwaletsa a Suleman kuti asakambe nkhani imeneyi mpaka nkhani idavuta mpaka adapeza kuti a Suleman athamangitsidwa ku nyumba ya malamulo. A Stark akunenanso kuti ku nyumba ya malamulo budget itatuluka, a Mwanamvekha adafunsa boma kuti kodi nchifukwa chani ku State House kukupita ndalama zankhaninkhani pamene ndalama zimene zaperekedwa kuti tizigule chakudya m'dziko muno ndi zochepa. Mmene akunena Stark akunena kuti 43 billion idapita ku State House kuti ikakhale yotsirira maluwa ndi kuona ntchito zina pamene 12 billion yokha ndi imene idaperekedwa ku agriculture. Kodi dziko la Malawi lidziyenda chonchi kuti ndalama zankhaninkhani zimaperekedwa ku nyumba yachifumu pamene ndalama zochepa zimaperekedwa ku zinthu zofunikira ngati chakudya? Ndiye pano tidapereka ndalama zochepa kuti igule zakudya koma tipezeka kuti dziko la Malawi tsopano layamba kupempha kuti tigule zakudya kuti tipatse anthu pafupifupi 2 million amene ali pa chiopsezo kuti akhala ali ndi chakudya chochepa. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti kodi bambo Stark Chimalizeni ali ndi maganizo awo otani ndipo kumapeto tikupemphani mwachizolowezi kuti mukhale pomwepo nanunso kuti mutha kuika maganizo anu kuti zimene akukamba a Stark Chimalizeni inuyo mukugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Zikomo kwambiri potitsatira ife pano pa Nyasa VoiceBox. Moni moni, nthawi ino yakumamawa lero pa 24 March 2024, ine ndi Stark Chimalizeni. Nkhani makamaka imene tabwera nayo ndi ya kungofunako kungokambako kapena kuthandizanako nzeru makamaka pa nkhani imene anena a president yokhuzana mavuto amene ali m'mudzi muno, makamaka achita kusindika kunena kuti anthu fedi nde tili kumavuto. Eya, tili pa mavuto ndithu. Eya, koma kwakukulu chimene timafuna kunena mu nkhani yonseyi imene tamva, makamaka kumva mawu awa a president, eya, kwakukulu timafuna tinene kuti nkhani siyobisa yayo kuti mdziko muno muli njala. Komanso nkhanizi aya enafe timazimva kwambiri tikamatsatira makamaka parliament yathu yakuno ku Malawi. Titaonena kuti ni masiku amene sanapite ambiri amene a Sameer Suleman, phungu wa dera lina lache ku Blantyre uku, anayima ku parliament kukambapo za zakudya nkunena kuti boma likuyenera kuti pa mabajeti awo, pozindikira kuti kunoko kuli njala, ndipo phungu amene ananena kunena kuti ndapita ku malo osungisirako chimanga, ndapeza kuti kulibeko even olo thumba limodzi. Ndi phungu amene ananena mwamphamvu kwambiri mu nyumba ya malamulo ku parliament. Ndipo ananena kunena kuti 12 billion ndiyochepa kwambiri potengera ndi njala imene ili ku Malawi kuno, chifukwa chokuti tilibe even chimanga even thumba limodzi. Mukuyenera kuti popanga budget muyesetse kuti muonjezere budget imeneyi, muonjezere ndalama zimene zizi zokuti zipite kuchakudya. Ende phungu chapokamba amakamba ataona pozindikira kunena kuti iye uja ali nawo kuchani, kodi ali nawo kumalo, ali nawo ku program imene amayang'anira zokhuzana ndi za zaulimizi, ndipo amakamba chimene iye akudziwa ndipo amazinena mkati mwa parliament. Ndipo ife anthu ma citizens amene timatsatira nkhani za ku Malawi tinatha kuonera ndikumatha kuona kuti da munthu yakamba za nzeru. Koma ndinu aphungu, ndinu a speaker a Gotani Hara, munamuletsa munthu uja akukamba zoona, pomwe inu a Gotani Hara ndi amenenso muli ngati kuti wachikulire otsatira kwa wamkulu ku chipani chanu cha MCP, komanso amene mukulamulira dziko lino, achipani chimene mukulamulira dziko lino, mokuti mawu amene ajawo munakatenga mu uzimu komanso munakatenga pa mphamvu ndikuwatenga kuti mawu aja si andale, chifukwa chokuti munthu amene amanena MP uja ndi kuti ndi wotsutsa kuti kapena ndi wachipani cha DPP, ayi. Koma munakatha kuona kunena kuti zimene akunena phungu amene uja Sulaimana ndi zoona zokhazokha zothandiza. Sanayimire kuti samanenera kuti kapena chifukwa chokuti ndi wotsutsa wa chipani cha DPP kapena kuti kuti kapena iye uja kuchita against kapena boma, ayi. Koma iye uja amanena pozindikira kuti nzika za dziko za Malawi zitha kuvutika, iye uja anene chimene akudziwa. Eni mpaka na inuyo a speaker munamutulutsa Sulemani uja, kumene kuli kulakwitsa, mukusakaniza ndale di. Ndipo pano padi mawu a Sulemani aja tamvesesa kuti mukusakaniza ndale kuzipititsa ku parliament, pomwe ku parliament ndikokonza zinthu zina zimene zavuta mdziko muno. Suno pamene pajapo ndipo pamene mmene ankalesa Sulemani uja, ankalesa Sulemani uja lero a president, dzulo a president ndikubwera ndikuzanena zokhazokhazo za njala zija. Ndiye mukamaona pamene pajapo simukuchita manyazi ayi kunena kuti mwina mwake inuyo simukumuthandizira president, kapena nene kuli president payekha sakumadziwa kuti kudziko kuno kuli njala? Nanga ndi zimene ananena Sulemani zija zikutipasano nzeru yotani pano? Pande kuti tikutha kuona noti kuti phungu amene uja ndi phungu amene anali wamphamvu kusiyana ndi aphungu amene akungowombera m'manja zina zilizonse ku parliament kuja. Mwandimvesesa pamene kweti? Ndiye pano pa president kumabwera kunena kuti wina aliyense agwepo athandize pa mavuto amene agwa mdziko muno, and yet ku parliament kuja panali phungu wina amene anali wanzeru amene anakuwunikirani poni kukuwuzani ndikutiwuzanso ife Amalawi, chifukwa zinthu zija zinali za open. Anthu amapita ndikumakamvesera, ndikumamvesera. Munthu umatha kumamvesera, kumaonera pa television ndikumaona kuti aphungu ida akukamba za nzeru, and Suleiman uja ananena zinthu zogwira mtima. Ndi pano pano kwa inuyo no mukachimva mukumati no bwanji kuti no Malawi akagwepo akathandize inuyo, pomwe munthu phungu wina anadzuka ndikunena kuti tatiyeni koni ku budget yokha yachakudyayi, chifukwa muziko muno tilibe even thumba limodzi. Munapezeka kuti mukuntulutsa. Maona pamene zili zinthu zosachita zabwino, pamene kuli kusaganizira a speaker a nyumba ya malamulo. Maona pamene popo tidusepo, tinanenaponso mbuyo muno kunena kuti ku munthawi ya ulamuliro wapita Mutharika ku kuijeni ku State House kumapita 4 billion budget, 4 billion imene imapita ku nyumba yachani, ku nyumba yachifumu, 4 billion. And ma allowance machanchani za magadi zokuti anthu otchecha otantani, 4 billion imatani, imakwana. Mwanimvesesa? Panopa president budget ngati yopita ku State House yoyo ya munthu mmodzi kukapita 43 billion. Izinso tikunena chifukwa chokuti ife timakhala chidwi ndi kumamvera nyumba ya malamulo ija, suti kapena zopeka koma za live. Ndiye monga nanenso ndikunena monga ngati nzika yokhuzidwa, mwanimveseseti? Timaonera live pa television athu aboma aku Malawi kuno ananena zimenezozo, anali olemekezeka. Nkhani imene anavuta nayonso mnyumba ya malamulo ija anali olemekezeka Mwanamveka. Amwanamveka ananena kunena kuti sizoona kuti nyumba ya ndalama ya munthu mmodzi yekha ku ujeni kusanjika kapena ku State House kupite 43 billion ya ntchito chani yoseyo, ya ntchito chani 43 billion, pomwe kuchokudya mukupitisako 12 billion. Mukunimvesesa pamenepo? Zonsezo kuti matha kumaonera atu masewero amene amachitika ku parliament, ma figure onso ndi amenewo. Mwanimvesesa? Sizopeka izizi yayi, koma timakhala chidwi nthawi inache kumaona kuti kodi muziko muli bwanji. Amwanamveka anavuta kwambiri, koma munayankhanso mwandale. Pomwe anthuwo amangofuna kukuthandizirani pa zinthu zimene zikuvuta mudziko muno kuti zisavute, kumakusiyanisirani ma figure kuti inu 43 billion ipite ku State House ikachiteko chani yonseyo? Zona kungochecha kutani kutani kuchoka pano kukafika chaka cha mawa, zona 43 billion yonseyo ya munthu mmodzi? And yet mukudziwa kuti kunoko ku Malawi kwagwa njala, kuli njala ya zaoneni. Njala yonse ife ma citizen tikamakhala tikumaona kuti mwayibweresa ndinuyo aboma lililira tonse, ndipo ife tikumatha kuli tikumalira usiku ndi usana kunena kuti kodi anthu ngati inuyo tinkakubweresera ninji? Chifukwa chokuti simukulabada zambiri, mukuchita mokhala ngati kuti mosadziwa chimene mukuchita. Mukundimvetsetsa? Ndi 43 billion, koma mulamuliro wa Bingu wajeno wapita Mutharika kumapita kumene kujako 4 billion. Zonsezi tikunenazi ndimazimva kuchokera ku nyumba ya boma, ku parliament, ndipo ma records amene alipo. Amwanamveka anadzuka ndikunena kuti 4 billion mulamuliro wa apita Mutharika imakakwana ku State House kwa munthu mmodzi tu, yongonyera, yogulira sopo osambira, yogulira shuga, yopangira aganyu kuti azitchetcha kumene kuja, aya mafujeni chanchani tima fuel. 4 billion imakwana. 4 billion si ndalama zamaseweratu kwa munthu mmodzi kuti adye onere chaka ndi masiku, kaya chaka chokha ndi masiku angapo. Panopa munatenga 43 billion, 43 billion ndikuyipitisa kuti azikadya munthu mmodzi. Mwanimvesesa? Kuchimanga ku budget ya dziko ya anthu over 20 million mukukaperekako mukuti 12 billion agule chimanga cho pali ka sense pamenepo? Mukapaganiza zoona, akuluakulu inu amene mukulamulira boma la Tonse Alliance, pali kuganiza kwa nzeru pamenepo? 12 billion mukuti adye anthu ambirimbiri, 43 billion mukayika kuti azikadya munthu mmodzi olemekezeka Achakwera. Zona Achakwera, u servant leader umene tinkaunena uja ndi umenewo? Zona u servant leader umene tinkauyembekezera ifeyo Amalawi? Achilima kumene muli kumwangokhala cheteno. Achilima, zona u servant leader tinkauyembekezera uja, mukamanyamula mathumba ma fertilizer paphewa, kumanyamula chimanga paphewa, zona zimene munkatitengera zinthu zake munkatenga kuti Amalawi zona tizakhala ngati kuti anthu openga misala, tikamayenda kumangolankhula tokha, kumakhala ngati opanda nzeru? Zona kumene munkatitenga munkatenga kuti tizafike ku level imeneyi? U servant leader uja nde uli pati? Tate tiganizeni bwino, chifukwa zimene ndikunena papazi ndi zonse zosachita kupeka. Timakhala pheti kakagwiragwira ntchito kuonera parliament yathu, kumasatira kuti kodi aphungu amene akunena za nzeru ndi ati. Momuja muli anthu ena acho kuti akamakamba mfundo zawo ife kumati kuti kodi anthu aphungu amene wawo akumaganiza bwanji? Mparliament momuchatu aphungu ena kumazuka kumapezeka kuti kumayamikira zinthu zopanda ntchito. Pena timatha kumalira kumati kumazona aphungu amene wawa koma anatumidwa ati ndi anthu akudera kwawo. Eni mparliament muja ife timati tikakhala, akamadzuka Sulemani timakhala phe kumati ayi, timvadi mfundo enieni akangodzuka Sulemani. Mona akadzukanso akadzukanso phungu wakumpoto uku, timamuti ndani ameneyi? Phungu amenenso amati akadzukanso timapezeka kuti ifeyo timaziwa kuti timva zinthu zenizeni zakupsa. Maona akadzuka achene amwanamveka, amwanamveka akadzuka timaziwa kuti timva zinthu ndithu za phindu. Ndikula aphungu ena olo timati olo asadzuke, aphungu okuti sunganenenso kuti ndi olemekezeka yayi, mwina utha kumpezeka kuti kunena kuti kaya mwina wake tingatchule word yanji, kuti kapena tingati kapena mwinake mbuzi za anthu, kapena tingatchule kuti chani, sindikuziwa. Chifukwa pakulemekezeka munthu sumamupasa ulemu munthu amene sakupereka chiyembekezo cha moyo wabwino kwa ma citizens ake yayi. Muona aphungu ena kuteko timati tikakhala phe kumati ulo akati kudzuka, zimene amanenazo zochita kuoneseratu kuti izizitu angofuna kungochita please kuti amvere, kapena mwinakaya angowatenga kuti kapena mwinake amve kuti kapena akuyamikira boma, koma zosakhuzana ndi anthu. Koma aphungu amene ndatchulawo amati akayima amayimirira pa Malawi posatengera zipani zimene ali kapena posatengera, koma kuyimiradi kwa nzika, akayiganizira nzika kumene akuchokera iwone mavuto amene ali, kumaganiza kuti 43 billion azikangodya okha Chakwera, 43 billion, 12 billion ndimene akayitenga kukayisiya ku akuti kuchimanga. Ikagule, igule zofunikira za Amalawi, eh? Koma 43 billion azikadya munthu yekha, 12 billion akanganirana anthu okwana over 20 million, eh? Pali cha nzeru? Ndefe timaona ngati kuti mwinake mutakayisinthisa before musanapemphe kwa anthu okuti akuvutika kale, mukunena kuti ma business, machani, ma individual businesses, machanchani, anthu athandizirepo pamene popo. Musanafike kumene koko, tayisinthiseni kaye figure yo. Mutenge ndrama imene imafuna kupita ku State House, ku State House ko mupitiseko 12 billion, nde mutenge 43 billion muyipitise ku chakudya before musanapemphe. Tisamangopempha, anthu tili osayenera kupempha yayi. Kupempha tipena pake kumalowesa uchisiru, kumaperebweresa minyama. Mwanimvesese? Feke ndalama zina anthu ve zimayenera kuti zimatithandiza, zina zimakhala zatsoka. Ninkuona matenda akungochuluka muziko muno, feke kupempha kukuchuluka kwambiri. Munthu ukamapemphapempha, even Mulungu samasangalala yayi. Mwanimvesesa? Kupempha ndikumabweresa tsoka. Osamakonda kupemphapempha kwambiri, ninkuona dziko lisitingapite pasogolo. Tatiyeni kaye zinthu tizigwiritse bwino ntchito zimene nzika zayesa kupereka pang'ono pang'ono. Mukamapempha ndi cholinga choona chenicheni, Mulungu amadalisa, koma kupempha kopanda cholinga chenicheni, Mulungu sadalisa. Mapetake mmalandira tsoka, mmalandira matenda osiyanasiyana, mapetake mmalandira imfa zosiyanasiyana. Mwanimvesesa? Ndi choyamba chenicheni, tachichoseni kaye 43 billion, muyibweretse ipite kuchakudya, nde mutengeno ndalama imene munapitisa kuchakudya ija ya 12 billion ija, muyipitise ku State House, muyisinthanise. Ifake chokuti 43 billion sibwino kuti azikadya munthu mmodzi, nde munthu mmodzi azikapempha chithandizo kwa anthu kuti akuvutika kale. Ino anthu taonda kale ifeyo, muti mwanganene kuti tichokera patipo poti Mamalawi ambiri mabizinesi awo aduka chifukwa cha kusowa kwa forex. Sakupita ena kunja kukatenga mabizinesi, ena sakutani, ena angokhala Malawi muno, ena adukiratu. Mona ndiyeno chithandizo mukachitenga chimenecho, mukaza kuti chithandiza pati? Mapereka anthu afa tu njala. Feke othandiza nzake weniweni ndi ochepa, asangapezeke ambiri. Munimvesesa? Ndidatene pena pake tiganize bwinobwino. Tatengani 43 billion imene munayipitisa, ife tinamva ndithu pa pakanema, tikuonera ndithu, tikumauti kukamasata za parliament imene zikuyendera. Mutenge 43 billion imene imapita ku parliament, kani imapita 43 billion imene imapita ku State House, imene ja 43 billion ija muyipitise kuchani? Muyipitise kuchokudya. Nde kuchokudya kupaja munapitisa ku budget ya 12 billion, ndi 12 billion imene ija muyipitise ku State House. Choyamba mupange kaye chithandizo chimene chocho before musanapemphe. Ikuti tizingokupemphana, President, mutapanga mwinake choncho, ndiyeno pamwambapo muchosenso magawo ena ndi ena kubomako, muonjezenso pa 43 billion paja, mwinake itafika olo 50, olo mwinake olo 60 billion. Mona ndiyeno kuthandizano kuti ino othandiza watamabwera, atamaponyako pang'ono pang'ono nkumathandizira madera ena ndi ena, zingatithandizire before kuyamba kupempha kaye. Ifeyo tikupezeka kuti azisogoleri ife tikutenga zinthu zabwino zabwino, tifuna kuti tizidya, koma Amalawi azipezeka kuti azilandira ndalama zopempha, zatsoka, za minyama. Amalawi azidya ndalama zimenezozo, sibwino. Tatiyeni kaye titapanga zimenezozo, kuthandizako kuzibwera pambuyo. Eya, misonkho ya Malawi imene aperekayo itagwira ntchito bwino misonkhoyo. Mwanimvesesa? Titatero titha kuchita bwino, chifukwa kupemphapempha sikwabwino. Mulungu sakonda munthu wopemphapempha. Kupemphapempha sikudalitsa. Tatiye tilemekezeni kaye chithandizo chimene Amalawi ife tikumayesa kupanga za misonkho. Anthu mumayesa kutoleratolera misonkho every day kuti muwerengese misonkho, imapibwera yambiri. Muona zimene zichazo, kutengatenga, kubwezika kaye, kuti kuzika kaye, kuzibwerere kwa Amalawi kuti Amalawi athandizike. Ine ndimaganiza choncho ero, President, please, please, chifukwa mfundo zanu zimene mwakamba tikazimvesesa bwinobwino, mfundo kuyamba kuyambirira mpaka na kupita kumapeto, palibe mutu weniweni umene timayenera kuti anthufe Amalawi kuti tiugwire mwene kapena wagwirika. And ndimayembekezera kuti simunakakhala ndi speech so yayitali kwambiri, yoje speech yokuti yonse ija mwinake munakangokamba kungobwera kunena kuti, Amalawi, ndaganiza kunena kuti ndalama ine zimayenera kuti zibwere ku zizizandithandizira ku State House, 43 billion ndakayikanso kuti ndakayika kuchokudya, ndikutenganso anthu akuluakulu akunokonso, ndikuwaduladula zina ndi zina, ndikuyikanso kuchakudya komwe kucha. Panopa Malawi tili pa mavuto, koma mavuto amene wandithana nawo, musadandaule Malawi, ine ndayambapo kale. Tinakatha kuona kuti aa, at least a President mwanena zomveka. Eyetu, zikomo poti. Talankhula nawo maganizidwe athu. Thank you.